Hodiaŭ mi prilaboris sekretan grandegan projekton, kiun mi pensas mi lanĉos je la 1 de julio. Tio estas la plano ĝuste nun. Kaj mi filmis ion por mia YouTube kanalo, kaj mi planis pli por la YouTube kanalo, kaj mi prilaboris mian tujosendaĵojn. Mi ege plibonigis la aspekton de mia tujosento. Mi prilaboris tiom multe. Espereble kiam mi afiŝas ĉi tion, vi jam havis la kapablon vidi la tujosenton. Kai kiel bone gi aspektas. Juste nun, mi estas plena je energio. Mi estas plena je espero. Mi havas tiom fortajn volojn, sed dum ĉi tiu plena tempo, mi pensas, ĉu mi laboras efektive? Ĉu mi laboras sen malŝparemo? Ĉu mi bone elspezas mian tempon? Ĉu mi faras la ĝustajn aferojn? Kiel mi pli bone pretigu por la projekton kiun mi planas? Kaj mi havas tiom da anksio ĉirkaŭ ĉion, vere, sed ĉirkaŭ mia aktivismo, agado en Esperantujo. Kaj mi ĉiam zorgas, ke mi faras malĝuste, ke la aferojn kiujn mi faras ne estos sufiĉe bone, sed plejparte mi volis dividi tion. Dum mi laboras por Esperanto, pri Esperanto, mi timas pri ĉu mi faras ĉion ĝuste, sed ĉiukaze mi ne povas certigi la respondon al tiu demando, do mi simple daŭrigas la laboron kaj poste ekscios ĉu estis bone aŭ ne. Mi ne certas pri la celo de ĉi tiu filmeto, sed mi esperas, ke vi ne lasu viajn dubojn halti vin, kiam mi ege volas fari ion. Ne lasu viajn dubojn malhelpi vian agadon. Faru ion! Faru ĝin! Dankon por spekti, karaj, kaj ĝis!